Eso es... Sí, el tiempo que me queda. Para no despistarme, llevo la cuenta en mi diario, ¿entiendes? A partir de hoy solamente me quedan 3 meses. Y cuando se acabe, desapareceré de este mundo. Pienso en eso constantemente. En lo que aún puedo conseguir. En lo que dejaré atrás. Sí. He despedido a muchos que sentían lo mismo. ¿Y por eso te fías de lo que dijo aquel tipo? ¿Te gustaría vivir más tiempo? No lo sé. Da igual. Pero... Poder hablar de esto contigo ya me parece increíble. Y quién sabe, quizás encontremos esperanza en el lugar que mencionó aquel hombre. ¿Esperanza? ¿Ese será tu legado? Menuda pregunta. Me pregunto si los que dejan un legado al menos mueren satisfechos. ¿Y los que pierden a sus seres queridos llegarán algún día a aceptarlo? No lo había pensado. Vaya. Yo sí, constantemente. Quienes confían un legado y quienes lo reciben. ¿Qué clase de vínculo es en verdad? Un vínculo. ¿Eh? Qué pensamiento más profundo. Sí. Como la vida, supongo.